Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Imi timoroan sira iha Timor laran, imi timoroan sira ne'ebé mak iha liur ne'ebá, iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Maluk doben sira, ita iha ona domingu Pentekoste, katak domingu Espíritu Santu tun mai ita, tun mai mundu, tun mai umanidade, tun mai kreda, i liuliu Espíritu Santu tun mai ita-nia rai Timor. Ita tama ona ba domingu, 23 de maio 2021. Evanjellu ne'ebé mak ita rona, foti husi Evanjellu São João nian, ne'ebé mak ko'alia kona-ba situasaun realidade iha tempu ne'ebá, no situasaun realidade ita-nia rasik. Ha'u hakarak atu lee fila fali brevemente Evanjellu ne'ebé mak ita hakarak rona hamutuk iha domingu ida ohin, ko'alia fila fali kona-ba Jesus mosu ba eskolante sira. Evanjellu ne'e haktuir hanesan tuirmai ne'e. Iha kalan loron uluk semana nian, uma iha ne'ebé eskolante sira hela, nia odamatan taka metin, tan sira ta'uk judeu sira. Jesus mosu mai, hamriik iha sira leet hodi dehan: Dame hela ho imi. Ko'alia tiha nune'e, Jesus hatudu ba sira nia liman no sorin. Haree tiha Jesus, eskolante sira haksolok tebetebes. Nia lia-tun ba sira: Dame hela ho imi. Nu'udar ha'u Aman haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka imi. Hateten tiha nune'e, nia huu iis ba sira dehan: Simu bá Espíritu Santu. Sira ne'ebé imi perdua sira salan, sira hetan duni perdua ba sira salan. Sira ne'ebé imi la perdua sira salan, sira la hetan duni perdua ba sira salan. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, Evanjellu breve ida-ne'e ko'alia mai ita asuntu prátiku tolu ne'ebé mak ita hakarak tau iha ita-nia moris. Primeiru, ko'alia kona-ba huu iis. Iha ita-nia tradisaun Timor nian, hanesan ema Timor, ita mós iha esperiénsia, ita mós iha kultura, ita mós iha ábitu, uza kostume huu iis, katak ita fó forsa ba malu. Agora, huu iis ida be ohin ita simu iha domingu ida Pentekoste, katak iis ida be Maromak nian rasik. Fó hanoin fila fali mai ita iha kedas primeiru livru Génesis, wainhira Na'i Maromak halo mundu no kriatura hotu iha mundu ne'e, no wainhira Na'i Maromak halo ita ema husi Adão no Eva, Na'i Maromak huu iis ba ita-nia beiala sira. Huu iis ba primeira pessoa iha primeiru livru Génesis. Ita haree istória da salvasaun kontinua ho kedas istória ida be ita rona daudaun husi Evanjellu ida ohin nian. Jesus sa'e ba lalehan, nia la husik ita mesak hanesan ema oan-kiak. Nia hamutuk nafatin ho ita liuhusi Espíritu Santu. Entaun, ko'alia kona-ba iis, ko'alia kona-ba vida. Ko'alia kona-ba iis, ko'alia kona-ba salvasaun. Ko'alia kona-ba iis, ko'alia kona-ba enerjia pozitiva iha ita-nia moris. Maluk sira, iha moris, ita husu beibeik, beibeik, atu Na'i Maromak haraik mai ita iis, iis ida be fó mai ita enerjia de vida. Iis ida be dehan katak iis salvasaun nian. Ita lori ita-nia an atu husik Espíritu Santu mak ukun ita. Husik Espíritu Santu mak kontrola ita. Ita fiar Espíritu Santu ida be ita la haree, maibé ninia prezensa iha ita-nia moris ita bele sente. Espíritu Santu é mistériu, maibé mistériu ida ne'ebé mak ita bele sente no be ita bele komprende. Segundu pontu be ita hakarak atu konsentra husi Evanjellu breve domingu ida ohin nian, mak ida-ne'e. Ko'alia fila fali kona-ba palavra paz, palavra dame. Ema ne'ebé mak simu nova energia da vida, ema ne'e sai pessoa da paz. Ema ne'ebé mak iha duni enerjia Kristu nian, iis Jesus nian, nia hakarak lori iis ida be fó vida ba nia an ne'e, fó mós vida ba ema seluk. Entaun, ita husu grasa ida-ne'e. Sermos todos pessoas da nova energia, sermos todos pessoas da paz. I terseiru pontu ita hakarak mós konsentra atu ita hatene katak Na'i Maromak la husik ita mesak, mak asuntu importante ida, ida-ne'e, rekonsiliasaun. Katak iha moris, maluk sira, ho situasaun todan oioin ita hasoru ita-nia moris familiár, ita-nia moris vida pesoál, ita-nia moris hanesan pátria, hanesan povu, husu nafatin grasa atu ita kapasidade atu perdua. Tanba Na'i Jesus uluk mak perdua ita. Entaun husu grasa ida be Na'i Maromak fó mai ita liuhusi nia iis da vida ne'e, atu nia huu mai ita iis enerjia nova, atu ita iha kapasidade atu nafatin fó perdaun ba ema seluk. Atu buka hela iha moris, halo rekonsiliasaun ho ita-nia an, ho ema seluk, no lori ita-nia an no ema seluk ba hamutuk iha Na'i Maromak. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi um bom domingo, domingo de Pentecoste. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.